Yes. J'ai raté mon mélange. Mais quoi, j'enchaîne de 8? Je crois que ça m'est jamais arrivé. Hein. Un peu whipping sur la fin. Je comptais un 8 et un 9 et un 10. Là, on va être sur un solve de fou. Je vais pas vous mentir, là, tout va se jouer pour la VG. En gros, j'ai un PR à 9,82. Là, je viens de faire 9,83. Donc, il faut que je me concentre de fou. J'espère sub 10. On verra ce que ça donne. Si je sub 10, ça sera PB, c'est sûr. Même si je fais low 10. Donc, on va voir. « 9,44, mais mec... Waouh.